Eskola Ensinu Báziku Primeiru Segundu Siklu, Kota Mutu Luro, ho kondisaun grave, ne'ebé fó ameasa ba estudante sira-nia aprendizajen, bainhira tempu udan no anin boot. Segunda-feira ne'e, koordenadór Eskola EBC Primeiru Segundu Siklu Kota Mutu, Tito Soares haktuir, eskola ida-ne'e ninia kondisaun grave tebes, no fó ameasa boot ba estudante no profesór sira, kuandu udan no anin. Nune'e nia parte rekomenda ba governu, liuhusi Ministériu Edukasaun, atu tau matan ba kondisaun eskola refere, nune'e estudante no profesór sira bele tuir prosesu aprendizajen ho seguru. Maka iha ne'e difikuldade boot tanba ami-nia kondisaun sala ita haree rasik tanba ami-nia eskola nia kondisaun mak ida-ne'e. I ami-nia totál alunus iha ne'e 145 pessoas. I maka eskola iha ne'e ami hamutuk profesór na'in-neen. I maibé ami-nia profesór balu idade avansadu ona. Ida tan maka ami iha ne'e, bainhira tempu udan ou anin boot ami la iha aprendizajen iha aula tanba ami ta'uk, kondisaun eskola aat hanesan ne'e ami uza, depois derrepente anin sobu ka, anin sobu eskola ida-ne'e, depois ami ta'uk ne'e maka ami bainhira anin maka'as ami la iha aprendizajen tanba kondisaun eskola aat liu. Karik haree estudante sira-nia aprendizajen. Karik liga ba Ameasa ba estudante tanba kuandu udan ne'e kan ita ta'uk tanba ameasa maka ne'e bainhira anin sobu ne'e kan la, be saida, anin sobu eskola ida-ne'e entaun estraga mós, ita ta'uk keta be kona ita-nia alunu sira entaun difikuldade maka ameasa ba alunus no profesór hotu. Sin. Karik urjente. Ami iha, ha'u hakarak, nu'udar koordenadór atu rekomenda ba ministériu relevante, ou Ministériu Edukasaun se bele karik apoiu ami-nia eskola ida-ne'e para ami-nia alunu sira uza sala ne'ebé di'ak ho sufisiente ba aprendizajen nia laran. Sin. Daudaun sala hira? Ami iha ne'e sala neen. Sala neen. Sala sorin, sala tolu maka iha kintu, kuartu, kintu, sestu, sorin, iha ne'e primeiru, segundu, terseiru. Ami iha ne'e seidauk iha parte seidauk mai haree eskola ne'e. Ami iha proposta ne'ebé ami hatama iha edukasaun nian, maibé seidauk iha fiksu bainhira maka atu mai halo ne'e ami seidauk hatene. Eskola refere ho totál estudante hamutuk 145, iha sala de aula neen, no profesór hamutuk iha na'in-neen. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.